Tere, hea sõber! Tere ka minu poolt. Uus kuu, oktoober 2025 on alanud. On valimiste kuu. Valimiste kuu küll, aga tegelikult on juba valik ju tehtud. Et need inimesed, keda te näete tänaval plakatite peal, kelle näod on tugevasti moonutatud, kas Photoshopi või tont teab millega, nad on teie eest juba ära valitud. Nad juba on. Te saate minna ainult oma häält andma. Ja sellepärast inimene annabki oma hääle ära. Et iga mõnede aastate taga on ta kallis valija, muidu on ta üks tüütu putukas. No, omal ajal oli ainult parteilised inimesed ja mitte parteilised, parteitud. Võib-olla see süsteem oligi palju lihtsam. Ka alguses oli ju ainult vist, meil oli rahvarinne, kui ma mäletan aegu tagasi on ju. Ja siis hakkasid tulema igasugused muud nähtused. Ja tegelikult neil palju otsustada ei ole, sest otsustatakse mujal. Ma mäletan, kuidas näiteks loodi sellist asja nagu koonderakond. Nüüd nad on jälle kadunud. Inimgrupid moodustuvad ja siis nad lähevad jälle ajaloo ämarustesse, kaovad ära. Ja sellega oli niisugune asi, et peamiselt koonderakond moodustati Savisaare valitsuse ministritest paljudest. Ministritega oli selline asi, et kui nad selliseid nõupidamisi ise olles ministrid teeksid maa peal, siis võiks seda mässuks kutsuda. Aga siis nad küsisid minu käest, kas on sellist võimalust. Me siin kunagi rääkisime sellest Miami vasikaatrist, aga oli uhkemaid kaatrid veel, kus on suured kajutid ja vannitoad ja kõik asjad peal. Ja siis tuli üks kaater siia ja nad sõitsid kõik pere peale. Selle ajal vist selle partei juht oli Jaak Tamm. Ta oli Savisaarel, minu arust oli ta majandusminister. Ja siis nad sõitsid sinna Pirita lahe peale ja päris territoriaale vetest välja ei mindud. Aga seal siis peeti enda seda asutamiskoosolekut vee peal. Asjad käivad. Jaak Tamm sai hiljem linnapeaks. Ta sai oma asjaga hästi hakkama. Ta sai aru, et noorel maal, või nagu tollal kutsuti riigiks, on tarvis väliskontakte. Sest eelmine tellija erinevatel tööstustel, kelleks oli Suur Venemaa, oli tagant ära langenud. No vaat. Ja siis toimus üks selline suund oli sinna peale, et väga palju turismi, loomulikult turism ongi tähtis. Ja siis toodigi Soome ja Rootsi turismiettevõtjad siia Eestisse. Sellisele tutvustavale visiidile. Minu arust neid vedas siia selline laev nagu Kristina Cruises. Tänasel päeval see laev on vist Eckerö Line või ma võin eksida, midagi sellist oli. Ja toodi siia ja siis oli ju väga vahva. Jaak Tamm lasi terve linna kinni panna, et sadamast sõita Raekotta. Selles aktsioonis osales siis tollast 40 tulika Opelit, taksot ja 10 VIP Mercedest. Üritus oli vahva. Rivi oli pikk, linnarahvas vaatas, mis toimub. Ja seal oli naljakaid juhtumeid ka, nimelt nad olid juba laevaga tuld tükk aega, ikka 2 tundi, no selle ajaga juba põderi jõuab ju hundijala vett võtta. Ja osad taksod pidid tühjalt sõitma, sellepärast, et esimesed taksodesse nad ronisid kõik karjaga sisse. Aga lõpuks läks kõik hästi ja üritus toimus. Linnapäid on teisigi tublisid ölt, kes on vaeva näinud ja üritanud elu edendada. Üks linnapea oli selline, kes oma luigelauluks linnuks sai. Tema oli küll teistmoodi mees. Tema kuulis, et minul on Inglismaalt üks tellimuskiri. Vabandust, see tellimuskiri oli Inglismaalt, ikka, Inglismaalt, jah. Inglismaalt tellimuskiri, et sinna taheti lennushowsse taheti paar vene hävitajat saada. Ja loomulikult ta arvas, et ta on kaval mees. Saatis siis oma autojuhi mulle varakult kell 8 hommikul või isegi enne seda saatis siis koju ja et kuule, et anna see tellimiskiri. Miks siis peaks veel olema mina selles tehingus osaline, kui tal on käes nii ostja ja müüja ja kõik see tehingu osalised. Ja pärast seda ma üldiselt sellistest inimestest hakkasin kohe eemale hoidma temast ka. Loomulikult tänaval ma noogutasin, kui ta vastu tuli, aga nii ei ole ilus teha. Aga seal võib aru saada selles suhtes, et ühiskond, kus me tulime, kahjuks kahetsevalt
on ka tänapäeval see küllaltki levinud, et ikkagi see endisaja taak käib inimestega kaasas. Linnapea autojuht tõepoolest teadis, kust meid kätte saada või mind kätte saada. Aga nüüd on selline asi tekkinud, et osad inimesed valmistavad ette kuritegu. Nimelt eelmises saates, milles me rääkisime, oli üks inimene oli ennast ära tundnud, eks ole, ja oli öelnud, et meile teatati, me ei ole ise veel neid tekste näinud, aga meil on head inimesed, kes jälgivad ja kõiki asju kirja panevad. Ja seal oli vist, ta ütles, et me olime teda täisnimega kutsunud. Me kutsusime teda Inglismaa sanitariks. Võib-olla oleks pidanud ütlema sanitar Inglismaa. Et kui inimesel on selline veider nimi ja ta ennast ära tunneb, imelik, kes küll selliseid nimesid paneb oma lapsele. Vaat ei tea. Rahvastikuregistrist me sellist nime ei leidnud. Ei leidnud jah sellist, nii et tegemist on tõenäoliselt siis AI-ga, kes sihukest asja ajab ja tehisintellektiga. Inimese nimi ei saa ju selline olla, eks ole. Küll aga see tehisintellekt või siis reaalne olend on kasutanud meie nimesid. Vaadake, me oleme oma nimede pealt ainukesed kasusaajad. Ja esimene kuritegu on juba toime pandud. Nüüd meile saabunud info kohaselt on toime pandud ka eelkuritegu. Nimelt soovitakse läbi selle näoraamatu või tõtturaamatu tuvastada meie asukohti. See tähendab seda, et pannakse toime ebaseaduslikku jälitustegevust ja seda grupiviisiliselt. Ka need inimeste kuvatõmmised on üles võetud. Inimesed on kinnitanud, et nad on üles võtnud need kuvatõmmised. Eelkuritegu on toime pandud ja on ka selge tahtlus selleks asjaks. Sihuke soovitus on, et kuritegelikult teele ei tasu minna. Ja kui inimesel ongi selline veider nimi, siis tuleb sellega leppida või nimi ära vahetada. Ja kui mingid pöördumisi teha, siis sellega on niisugune asi, eriti kui veel see pöördumine oleks mingisuguse nõudekirja moodi või millegi soovimine, siis see peab olema esitatud üheselt mõistetaval viisil. Juhul, kui seda tehtud ei ole ja kiri on mitmeti mõistetav, siis tegemist on kelmusega. See on paragrahv 209, selleks ta ilusti kvalifitseerub. Ja kui ta on saadetud läbi posti, siis tähendab ka seda, et on ka postipettust läbi viidud. Mis puutub nüüd ebaseaduslikku jälitustegevusse, siis see vist on karistusseadustiku 315 äkki. Te arvate, et te ei allu neile asjadele. Allute küll. Miks te allute? Allute sellepärast, et te võtate vastu hüvesid, erinevaid hüvesid sellelt süsteemilt. Nii kui te hüve vastu võtate, te allutate endast. Siin on ka osad inimesed, kes ei saa aru, kellel on kaardid. Taga küljel on kiri diplomaatik. Ka see on hüve vastuvõtmine. Terves Euroopas on need kaardid käibel, igale poole on sissekanded tehtud, kõik on teada. Osad inimesed miskipärast sellest staatusest loobuvad, küll aga ei soovi loobuda nagu kaardi kasutamisest. Ka see on kuritegu. Ja sellise kaardi enesekäes hoidmine, meile mitte tagastamine, see tähendab seda, et head sõbrad, aga te olete allutanud ennast ka meie reeglitele. On hüved, aga on ka kohustused. Et see sõna diplomaatika ei tule niisama taha, et on ainult õigused, aga mitte mingeid kohustusi ei ole. On ka kohustused. Ja kui nendega ei taheta leppida, siis tuleb tagajärgedega tegeleda. Et nii karm see on. Reeglid on täitmiseks. Ma saan aru, et kange imu on nüüd meiega kokku saada, kellelgi on ju, sellel veidra nimega inimesel on ju. Sellega on nüüd niisugune asi, et kui sa oled toime pannud ebaseaduslik jälitustegevuse ja meiega peaksid kusagil kohtuma, siis sind vahistatakse. Sind peetakse kinni, vajadusel kasutatakse selleks sundi ja antakse sind üle sõltuvalt sinu jutust, kas kiirabile või siis mõnele teisele sõiduki sisemusse, millel on sinine vilkur katusel. Ja ära muretse, süsteem töötab ilusti. Töötab nii siit poolt kui sealt poolt kui igalt poolt. Mis puutub nüüd mingitesse reeglitesse, millest te rääkisite, eelmine kord me mainisime neid prostituudikaarte, neid kollaseid, eks ole, siis see on kellegi sisene selline klubiline üritus. Sellel puudub nii õiguslik kui seaduslik alus. Seda enam, et see alus, millega kogu seda liikumist läbi viiakse, põhineb tühjal paberil, olematul paberil. Seega
on tegu lihtsalt ühe nalja tegemisega. 5 rikkama hulka minemine, see oli väga hea idee, see on väga-väga hea idee, nagu on praegu muudetud ju sama haigekassa on nüüd tervisekassa, jumalast hea. Ja tervisemajad, eks ole, ei ole haigemajad või mingid latsaretid, jumalast hea sõna. Seega ka see 5 rikkama hulka kannab head energiat, on ju. Kunagi tundus see naljakas, on ju, aga tänapäeva informatsiooniga, teades, kuidas asjad käivad, see enam ei ole naljakas, sest see on võimalik saavutada. Kahetsevalt on ka selliseid inimesi, kes ei peaks võib-olla selle 5 rikkama hulka saama. Ja sellepärast oli näiteks ka siin meie läheduses üks inimene, kes testis teisi ja ütles, et ärge tehke midagi, et pole vaja üldse liigutada, et kõik tuleb niisama, et teile tuuakse kaardid ja kõik toimub niisama. No kui midagi ei tee, siis tõenäoliselt ka midagi ei saa. Paljud selle eksperimendi siiski läbisid ja muigasid selle jutu peale, aga mõned üksikud toitud ütlesid, et jah, nad teevad nii, nagu see inimene ees ütles, saamata aru, et neile pandi tegelikult lõks. Ka see, mis praegu toimub, on omalaadne lõks. Nimelt linnuke on siristanud, et 5 rikkama hulka osad inimesed saaksid, siis kõik ei ole päris kontrollitud. Ja on kahtlusi, et osad 5 rikkama hulka saanud, et nendega on selline asi, et nad üritavad toetama hakata liikumisi, selliseid alternatiivseid liikumisi, mis ei olegi tegelikult alternatiivsed, vaid pigem probleemsed inimkonna jaoks. Ning kui mõni küsib, mis siis toimub praegu, vot see toimubki, et on vaja nendest sellistest liikumistest nüüd vabaneda. Et enne ei lähe võib-olla asjad täpselt nii, nagu nad minema peavad. Aga osad inimesed teavad, et asjad on läinud nii, nagu nad peavad minema. Et selle teema nüüd hetkel loeme lõpetatuks. Aga palju tähtsam informatsioon on see, mis maailmas toimumas. Nimelt on välislehtedes räägitud väga palju sellest. Õnnetus on juhtumus kus kohas? Zaporožja tuumajaamas. Ja lähiajal. See on praegu on siis oktoobri alguses, ega siin palju aega pole jäänud. 2025. Ja selline õnnetus on nüüd tulemas. Ja trikk on selles, et sinna ma saan aru, et ei anta jahutusvett peale. Et selleks, et reaktorid küll seisavad, aga et reaktorid oleks jahutatud, tuleb anda neile elektrit peale. Ja selline elektri nii-öelda võimekus elektrit peale anda, see oli Kiievi seltskonna poolt. Ja need nüüd lükkasid selle elektri andmise välja ja praegu hetkel käib see elektri pealeandmine, jahutuse pealeandmine läbi diiselgeneraatorite, mis ei ole jätkusuutlik. Miks seda niimoodi lastakse teha? Siin on mitu versiooni. Ameeriklased, väidetavalt on seal ameeriklaste küte seal sees, mida ameeriklased ei lasknud välja võtta. Miks ei lasknud välja võtta? Arvatavasti sellepärast, et seal nendes 4 reaktoris, mis on nende küttega, tehti midagi, millest oleks saanud ukrainlased tuumarelva materjali. Ja kui juhtub õnnetus, siis loomulikult kõik need jäljed kaovad. Teine versioon on veel, mida eriti avalikult ei räägita. See on nimelt see, et kui juhtub õnnetus, tegemist on Vene territooriumil oleva jaamaga ja selle põhjustaja on ukrainlased. Tegemist on tuumaõnnetusega, see õigustab momentaalselt ka tuumalöögi vastuandmisega. Nii see võib juhtuda. Seega on nende asjadega on kiire ja kui 6 reaktorit lendab, ütleme nii, et jooditablettidest võib puudust tulla. Loodame, et midagi ei juhtu, et toimub mingi ime, aga ma tahan jällegi öelda, et nagu me eelmine kord ütlesime, et ütle, keda sa jälgid Facebookis, ma ütlen, mis inimene sa oled, siis siin sobib kõige paremini ikkagi see vana sõna, et ütle, kes on su sõbrad ja me ütleme, kes sa ise oled. Nii et võib-olla ei peaks rääkima jällegi selliste sõpradega, kes on inimkonnale ohtlik. Oli ju üks Ukraina kindral, kes ütles, et pommitame kõigepealt need enda Ukraina jaamad puruks kõik on ju. Ja siis pommitame need veel Vene jaamad ka, kust kätte saame. See on muide on ukrainlastelt see informatsioon, see ei ole meie neid lugusid välja ei mõtle. Nii et näete, mis inimestega tegemist on, et suured sõbrad, veel kord ma ütlen, ei ole vaja toppida nina igale poole ja ajada lollusi suust välja, kui vähegi võimalik. Aga sellel korral ei tahaks rohkem pikemalt nendel asjadel peatuda, pigem on see hoiatus
nendele inimestele, keda on vaja hoiatada, et nad oleksid valmis. Et need eelnevalt antud kuupäevad, need võivad kiiremini kätte jõuda. Aga kohtume veel. Kohtume taas!